¡Ese no es! ¡Ese Ese no es. Y ya se la pagó y ya se estaba arreglando. Estaba pero ¡Ey! Que ya ves que están criticando a los de Rogelio y usted no. Ese tren. y ya luego me dijo, oye, María, ¿vas conmigo? Y yo, no, ¿por qué me espero? DJ Yael.